tamo borok twi botol joli jagwi khitarkha. Thik ase, tamni mani phungni simi bohogo mai kwrwi chwrai rok bole. Joli botol khitarkha, borok tang khaikha twi sarukha, gas sarukha. Narika ni dap porjonto khali khitarkha, abo borok tang khaikha. Lathi charge. Chwng konya bachai tongmani chwngno tamni saiman. In olai oro koboi maro maro hwn sao. Chwrai rokno borok bo bide bumano kidrai. Ha uniform kamo chwrai rokno borok bunani bongni kanun sao hai da. Bo kanuno sijak tong je chwrai rok uniform kanjak chwrai rokno budi hinwi bo kanuno sijak tong. Tong hwnkhe chwrai rok taksuk jora kwnwi ekdom serious borok no already GB o borok jotono bebostha khaimano do. Nono gai bo rimano no jotono bebostha khaimano kintu no GB twlangmani bongkhani kunu bebostha kwrwi. Tei khoroksa bokhorok phatikha, ar sajra bo bujakha, ani ang mokol baithang tongo, ani bwskango sajra bujakha. Chwng rokno khe bui nai di hinwi samani pore borok chwngno buliya. Tabuk sanmung tamo, tamo norok kebo malai nai ya, buliya da. Buma nung sok phunuk din sala bongno, bongni rights tongo na, bongni rights tongo, chini demand obono chwng next time bo chwng andolon khainai, jodi borok chwngno gas rwui twi rwi atkiri maya hwnkhe, at least government thani obono prathona tongnai. Chwngno kerosene rwdi, chwng match tubuano, abo painani chini khomota tongo. Yago dukhu mankha. Bai khe dukhu mankha bo. Abo borok fire speed khe twi rwkha. Saimanliya. Fire speed khe twi rwkha. Lathi charge khe, tear gas hai phano nangwi rwkha. Hingke naidi. Hingke naidi, naidi. Abo lathi charge rwjak. Mo samani sabo saimanai. Bong bong to saimanai na Hindi wala to saimanai. Kaisa Tiprasa, kaisa Tiprasani okhimani dukhu mamani saimanu. Ang joto lukurokno sana muchungo. Naidi tini chwng Kokborok Roman script bagwi haikhe bujak wngkha khe. Norok tamo future o guarantee riman. Suddenly bol dega aap logo ko. Eh, aap log Tiprasa nahi ho, Tripura ka rehne wala nahi ho, nikal jao. Karega, zarur karega, aaj nahi to 20 years ke baad karega. Zarur karega na? करेगा, करेगा। करेगा, जरूर करेगा। इसलिए सबको आने के लिए मैं रिक्वेस्ट करता हूँ। यहाँ पे जितना भी है, सब student, college student, college student, school student या सब यहाँ पे अपनी मांग मांगने के लिए आया था, लेकिन क्या करेंगे, यहाँ पे जितना भी खड़ा है सब तमाशा देखने के लिए है। कोई आपको मारेगा, गोली कर देगा, रोने वाला कोई नहीं होगा, कोई नहीं रोएगा। अभी एम्बुलेंस भेजा है उन लोगों ने, हेल्प एम्बुलेंस नहीं भेजा, नहीं गाड़ी से भेजा है। ये भी बोलने के बाद, बोलने के बाद भेजा है एम्बुलेंस, रिक्वेस्ट करने के बाद। आज मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, आज मैं हिंदी में बोल सकता हूँ, इंग्लिश में बोल सकता हूँ, this is my talent, but this is not my mother language. ये मेरा मदर लैंग्वेज नहीं है। My mother tongue is Kokborok, और कॉकब्रॉक मेरा कल्चर। और एक विश्वास में बोलने वाला, आज मैं प्राउडली ये रिशा पहन के खड़ा हूँ। कल बोलेगा ये रिशा तुम्हारा नहीं है, तब क्या करेंगे? तब क्या करेंगे? आप सब बोलो, सोचो। सीएम मानिक साहा, बड़े बड़े मिनिस्टर गले में रिशा क्यों पहनते हैं? क्यों पहनते हैं?